Good evening, my dear students. Now, in this video clip, I want to discuss about that is the quantum theory of radiations and dual nature of radiation and dual nature of matter. But in this video clip, I want to discuss about the quantum theory radiation of emission, the types of emission of electrons, and what is the meaning of that is the emission of electrons. Now, introduction about the quantum theory of radiation. Now see here, already you know about this is the set of 11th chapter in your syllabus. Now first chapter is electric charge, field and Coulomb's law. Second chapter is electric potential. Third chapter is current electricity. And then fourth chapter is moving charges and magnetism. And the fifth chapter is magnetism in matter. And sixth chapter is electromagnetic induction, and seventh chapter is alternating current, and eighth chapter is electromagnetic waves. Already you know about the electromagnetic waves. It is the eighth chapter, is the last chapter in the first part of the book. Now, what are the electromagnetic radiations? Then what are the different parts of the electromagnetic waves or electromagnetic spectrum? It is the arrangement of the different electromagnetic radiations in the increase in the frequency, and that is the decrease in the wavelength. Now, whatever the displacement current, all these things you study about the electromagnetic waves. Now, in this this is first part of the book. In second part of the book, that is the 9th chapter, ray optics. Ray optics, it means in the ray optics, the light is emitted and it is propagated in the along the direction of the straight line. It is said to be ray concept. Ray optics, reflection, refraction, all these things you have to study. And in the 10th chapter, there is a wave optics. It means the light is emitted from the source of disturbance and now it is propagated in the medium in the form of waves. Then you study the different phenomena, interference of light, and also you study the reflection, refraction, interference of light, diffraction, and you said to be polarization. ಇದೆಲ್ಲ ನಾವೇನು ಮಾಡ್ತೇವೆ, ಸ್ಟಡಿ ಮಾಡ್ತೇವೆ. Then you come to the 11th chapter, that is the quantum theory of radiation, dual nature of radiation and dual nature of matter. Dual nature of radiation ಬೇರೆ, dual nature of matter ಬೇರೆ. ನಾನು ಸ್ವಲ್ಪ ಈ ಕ್ವಾಂಟಮ್ ಥಿಯರಿ ಆಫ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಬಗ್ಗೆ ನಾನು ಸ್ವಲ್ಪ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೈನ್ ಮಾಡ್ತೇನೆ. ಅದಕ್ಕಿಂತ ಮೊದಲು ಈ ನಾವೇನಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ, ಎಲೆಕ್ಟ್ರೋಮ್ಯಾಗ್ನೆಟಿಕ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಒಳಗೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಪಾರ್ಟ್ಸ್ ತಗೊಳ್ತೀವಿ. ಅಲ್ಲಿ ಏನ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ, ನಾನು 3 ತಗೊಂಡಿದ್ದೀನಿ. ಅದರೊಳಗೆ ವಿಸಿಬಲ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಮತ್ತು ಅಲ್ಟ್ರಾವಯೋಲೆಟ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಮತ್ತು ಇನ್ಫ್ರಾರೆಡ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಅಂತ. ವಿಸಿಬಲ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು? ದ ಎಲೆಕ್ಟ್ರೋಮ್ಯಾಗ್ನೆಟಿಕ್ ವೇವ್ಸ್ ಆರ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ which are produce the sensation in the human eye. When the radiation fall on the human eye, these are called visible radiation. These are the electromagnetic radiation. They produce the sensation in the human eye when it is fall on that human eye. And their wavelength is 750 nanometer to 400 nanometer. Frequency range is 4 into 10 to the power of 14 hertz to 8 into 10 to the power of 14 hertz. Now, the wavelength of the electromagnetic radiation which are greater than the visible radiation, these are called infrared rays. ಅಂದ್ರೆ ವೇವ್ಲೆಂತ್ ವಿಸಿಬಲ್ ಗಿಂತನೂ ಯಾವ್ದು ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಇರ್ತದೆ, ನಾವು ಅದಕ್ಕೆ ನಾವೇನಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ, ಇನ್ಫ್ರಾರೆಡ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಅಂತ. ಇಸ್ 750 nanometer to 1 millimeter. Frequency is 3 into 10 to the power of 11 to 4 into 10 to the power of 14 hertz. Now, the electromagnetic radiations which are having the wavelength less than the wavelength of the visible radiation, these are called, that is said to be ultraviolet radiation. Wavelength ಕಡಿಮೆ ಅಂದ್ರೆ frequency ಏನಿರ್ತದೆ, ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಇರ್ತದೆ. Now, wavelength range is 400 nanometer to 1 nanometer. And frequency range 8 into 10 to the power of 14 hertz to 3 into 10 to the power of 17 hertz. ಇದು ನಾ ಹೇಳಿದ್ದು ನನಗೆ ಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಇಲ್ಲೇ ನೀವು ಇನ್ಫ್ರಾರೆಡ್ ದಿಂದ ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗ್ತೀರಾ, ವಿಸಿಬಲ್ ಹೋಗ್ತೀರಾ. ವಿಸಿಬಲ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಇಂದ ನಾವೇನ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ, ಇದೆಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿಗೆ, ಇಲ್ಲಿಂದ ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ತೇನೆ. ಇವಾಗ ಏನಂತ, ವೇವ್ಲೆಂತ್ ಡಿಕ್ರೀಸ್ ಆಗತ್ತ. ವೇವ್ಲೆಂತ್ ಡಿಕ್ರೀಸ್ ಆಗತ್ತ, ಅದರ ಅರ್ಥ ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಏನ್ ಮಾಡತ್ತ, ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಆಗತ್ತ ಹೋಗುತ್ತ.
ಹೌದಾ? ಇದು ನಮಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಐಡಿಯಾ ಇರಲಿ, ನಮಗೆ ವೇವ್ಲೆಂತ್ ಬಗ್ಗೆ, ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಬಗ್ಗೆ. ಯಾವಾಗ ಇದು ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಹೆಚ್ಚಿರುತ್ತಾ ಇಲ್ಲಿ ಎನರ್ಜಿ ಇರುತ್ತಾ. ಕ್ವಾಂಟಮ್ ಥಿಯರಿ ಆಫ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಏನ್ ಹೇಳುತ್ತಾ, ಕ್ಲಾಸಿಕಲ್ ಥಿಯರಿ ಏನ್ ಹೇಳ್ತಾ, ಕ್ಲಾಸಿಕಲ್ ಥಿಯರಿ ಆಫ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಹೇಳ್ತಾ, and the radiation is emitted or absorbed by any body. It is emitted by the hot body and absorbed by the cold body. It is a continuous. It is a continuous ಅಂತ ಅದು ಹೇಳ್ತಾರೆ. But quantum theory of radiation proposed by W.C. Planck, the radiation is emitted or absorbed by the body. It is not a continuous, but it is in the discrete packets of energy. ಏನು ಹೇಳ್ತದೆ quantum theory of radiation? Either the radiation is emitted or absorbed. It is in the discrete packets of energy. Each packet of energy E is equal to h nu. E is equal to h nu. And then that is a E is proportional to nu. Nu means that is used to be frequency. H is used to be Planck constant. 6.625 × 10 to the power of -34 joule second constant ಅಂತ ನಾವು ಹೇಳ್ತೇವೆ. ಇಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ಮೋರ್ ಎನರ್ಜಿ ಮೋರ್ ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ. ಹಾಗಾದ್ರೆ ಇದ್ರ ಪ್ರಕಾರ ಇದಕ್ಕಿಂತ ಇದರ ಎನರ್ಜಿ ಹೆಚ್ಚು, ಇದಕ್ಕಿಂತ ಇದರ ಎನರ್ಜಿ ಹೆಚ್ಚು. ಯಾವಾಗ ಎನರ್ಜಿ ಹೆಚ್ಚು, ಇದಕ್ಕಿಂತ ಇದು ಎನರ್ಜಿ ಹೆಚ್ಚು, ಇದಕ್ಕಿಂತ ಇದ್ರದ್ದು ಎನರ್ಜಿ ಹೆಚ್ಚು. ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಯಾಕಿಂತ ಇಲ್ಲಿ 10 to the power of 11 ಇಂದ 14, ಇದು 14, ಇದು ಅಪ್ ಟು 17 ಹರ್ಟ್ಸ್. ಅಂದ್ರೆ ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಏನಾಯ್ತು, ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಆಯ್ತು. ವೇವ್ಲೆಂತ್ ಏನಾಯ್ತು, ಡಿಕ್ರೀಸ್ ಆಯ್ತು. ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಆಯ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಎನರ್ಜಿ ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಆಕೈತೆ ಹೋಗ್ತು. ಎನರ್ಜಿ ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಆಕೈತೆ ಹೋಗ್ತಂದ್ರೆ ಇದಕ್ಕಿಂತ ಇದ್ರ ಪೆನೆಟ್ರೇಷನ್ ಪವರ್ ಹೆಚ್ಚು. ಇನ್ಫ್ರಾರೆಡ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಕಿಂತ ವಿಸಿಬಲ್ ಪೆನೆಟ್ರೇಷನ್ ಪವರ್ ಹೆಚ್ಚು. ವಿಸಿಬಲ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಕಿಂತ ಅಲ್ಟ್ರಾವೈಲೆಟ್ ಪೆನೆಟ್ರೇಷನ್ ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಅಂತ ನಾವಿಲ್ಲೇ ತಗೊಳ್ತೇವೆ. ಸರಿ, ಇದು ಕ್ವಾಂಟಮ್ ಥಿಯರಿ ಆಫ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಇಟ್ ಇಸ್ ಪ್ರಪೋಸ್ಡ್ ಇನ್ ದ 1900. That quantum theory of radiation is adapted by the Einstein to the light. The light is emitted or absorbed in the discrete packets of energy. These packets of energies are called photons. ಐನ್ಸ್ಟೈನ್ ಏನ್ ಹೇಳ್ತಾನ, ಆ ಕ್ವಾಂಟಮ್ ಥಿಯರಿ ಆಫ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾನ ಅದನ್ನ ಉಪಯೋಗ ಮಾಡ್ಕೊತಾನ. ಎದಕ್ಕೆ ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡ್ತಾನೋ, ಇಟ್ ಅಪ್ಲೈ ಟು ದ ಲೈಟ್ ಈಸ್ ಎಮಿಟೆಡ್, ಲೈಟ್ ಈಸ್ ಅಬ್ಸಾರ್ಬ್. ಇಟ್ ಇಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಎಲೆಕ್ಟ್ರೋಮ್ಯಾಗ್ನೆಟಿಕ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್. These are the okay, electromagnetic radiation. These light is emitted or absorbed. It consists of discrete packets of energy. These packets of energy on a photon. Each photon energy is E is equal to h nu. Photon energy na ತಗೊಳ್ರಿ, ಕ್ವಾಂಟಮ್ ಎನರ್ಜಿನ ತಗೊಳ್ರಿ. ನಂಬರ್ ಆಫ್ ಪ್ಯಾಕೆಟ್ಸ್ ಆಫ್ ಎನರ್ಜಿಗೆ ಕ್ವಾಂಟಮ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಈಚ್ ಪ್ಯಾಕೆಟ್ ಆಫ್ ಎನರ್ಜಿ ನಾವ್ ಏನಂತೀವಿ, ಕ್ವಾಂಟಮ್ ಅಂತ ನಾವ್ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಈಚ್ ಪ್ಯಾಕೆಟ್ ಆಫ್ ಎನರ್ಜಿ, ಈಚ್ ಫೋಟಾನ್ ಎನರ್ಜಿ, ಲೈಟ್ ಅಂತ ತಗೊಂಡ್ರೆ ಫೋಟಾನ್. ಬಟ್ ಸಿಂಪ್ಲಿ ರೇಡಿಯೇಷನ್, ಕ್ವಾಂಟಮ್ ಥಿಯರಿ ಆಫ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ W.C. ಪ್ಲಾಂಕ್ ಪ್ರಕಾರ ಆದ್ರೆ ಕ್ವಾಂಟಮ್. ಅವಾಗ ಏನಂತ E is equal to h, but C is equal to nu into lambda. Relation between velocity, frequency and wavelength. C is equal to nu lambda. Now that is a nu is equal to C by lambda. You substitute hc by lambda. This is said to be hc by lambda. This is about the introduction of the quantum theory of radiations. ಇದು ನಾ ಹೇಳಿದ್ದು ಕ್ವಾಂಟಮ್ ಥಿಯರಿ ಆಫ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಏನಿದು ಇಂಟ್ರೊಡಕ್ಷನ್. ನಾನೇನ್ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಇಲ್ಲಿ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಬರ್ತಾನ. ಏನು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್, ಮೇನ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್, ಇದು ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿರಬೇಕಿದು ಎಲ್ಲಾ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್. ನಾ ಈ ಚಾಪ್ಟರ್ ಸ್ಟಡಿ ಮಾಡೋದ್ರಿಂದ ಕ್ವಾಂಟಮ್ ಥಿಯರಿ ಆಫ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ W.C. ಪ್ಲಾಂಕ್ ಪ್ರಪೋಸ್ ಮಾಡಿದ್ದು, ಮತ್ತು ಅದನ್ನ ಐನ್ಸ್ಟೈನ್ ಲೈಟ್ ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡಿದ್ದು. ಇದೆಲ್ಲ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ನಮ್ಗೆ ಬೇಸಿಕ್ ಗೊತ್ತಿರಬೇಕು. ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ ರಿಪೀಟ್, ಇನ್ಫ್ರಾರೆಡ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಕಿಂತ ವಿಸಿಬಲ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ವೇವ್ ಲೆಂತ್ ಕಡಿಮೆ, ಅದ್ರ ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಹೆಚ್ಚು. ವಿಸಿಬಲ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಕಿಂತ ಅಲ್ಟ್ರಾವೈಲೆಟ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ವೇವ್ ಲೆಂತ್ ಇನ್ನೂ ಕಡಿಮೆ, ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಹೆಚ್ಚು. ಅದೇ ರೀತಿ ಮುಂದೆ ಗಾಮಾರೆ, ನೀವು ಎಕ್ಸ್ರೇ ಗಾಮಾರೆ ಹೋದ್ರೆ ಹಂಗೆ ಹೋಗ್ತದೆ. ಅವಾಗ ಇದರ ಅರ್ಥ ಇನ್ಫ್ರಾರೆಡ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಕಿಂತ ವಿಸಿಬಲ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ವೇವ್ ಲೆಂತ್ ಕಡಿಮೆ ಅಂದ್ರೆ ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಹೆಚ್ಚು, ಎನರ್ಜಿ ಹೆಚ್ಚು. ವಿಸಿಬಲ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಗಿಂತ ಅಲ್ಟ್ರಾವೈಲೆಟ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಎನರ್ಜಿ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಿಗೆ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಹೆಚ್ಚು, ವೇವ್ ಲೆಂತ್ ಕಡಿಮೆ. ನಾವು ಈ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ನಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತಿರಬೇಕು. ನಾವು ವಿಲ್ ಕಮ್ ಟು ದ ಎಮಿಷನ್ ಆಫ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್. ಎಮಿಷನ್ ಆಫ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ವಿಡಿಯೋ ಕ್ಲಿಪ್ಗೆ ಬರೋಣ. Good evening, my dear students. In the previous video clip, already you know about that is the quantum theory of radiation. What about the quantum? What is the quanta? What is the meaning of the photon? And quantum theory of radiation. Now we come to the emission of electrons. Now, in any material, you take that is the
any material, it consists of atom. Now usually atom ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. In an atom, the central part that is said to be nucleus. ನಾವೇನಂತೀವಿ ಇಲ್ಲಿ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಪಾರ್ಟ್ಗೆ ಆಟಮ್ ಮತ್ತು ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಪಾರ್ಟ್ಗೆ ನಾವೇನಂತೀವಿ ನ್ಯೂಕ್ಲಿಯಸ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ದಿಸ್ ಇಸ್ said to be nucleus ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. Then electrons are move around the nucleus ಅಂತೀವಿ. It consists of protons and neutrons ಅಂತಾರೆ. ಪ್ರೋಟಾನ್ಸ್ ಮತ್ತು ನ್ಯೂಟ್ರಾನ್ಸ್ ನ್ಯೂಕ್ಲಿಯಸ್ ಇಂದ ಹೊರಗೆ ತಗೊಂಡ್ಬರೋದು ಬಹಳ ಕಷ್ಟ, ತಗೊಂಡ್ಬರ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗಲ್ಲ, ವೆರಿ ಡಿಫಿಕಲ್ಟ್. ಬಟ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ನಾವೇನ್ ಮಾಡಬಹುದು ಅಂದ್ರೆ ಹೊರಗೆ ತಗೊಳ್ಳಿಕ್ಕೆ ಬರ್ತದೆ ಕೆಲವೊಂದಿಷ್ಟು ಎನರ್ಜಿ ಕೊಟ್ಟ. ಸ್ವಲ್ಪ ಎನರ್ಜಿ ಕೊಟ್ಟರೆ ಸಾಕು, ಆಟಮ್ ನಿಂದ ನಾವೇನ್ ಮಾಡೋದು, ಒಂದು ಆಟಮ್ ಒಬ್ಬ ಇದು ಆಟಮ್, ಇನ್ನೊಂದು ಆಟಮ್ ಒಬ್ಬ. ಓಕೆ, ಈ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಅನ್ನೋದಲ್ಲ ಇದನ್ನ ನಾವು ಹೊರಗೆ ತರಬಹುದು. ಅದನ್ನ ಅಟ್ರಾಕ್ಷನ್ ಫೋರ್ಸ್ ಇರ್ತಲ್ಲ, ನ್ಯೂಕ್ಲಿಯಸ್ ಮತ್ತೆ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಮಧ್ಯೆ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಅಟ್ರಾಕ್ಟಿವ್ ಫೋರ್ಸ್ ಅನ್ನ ನಾವೇನ್ ಮಾಡಬೇಕು, ಬ್ರೇಕ್ ಮಾಡಿ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಹೊರಗೆ ತರಬೇಕು. ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಹೊರಗೆ ತರಬೇಕಂದ್ರೆ ಏನ್ ಮಾಡ್ತದ, ಸರ್ಟನ್ ಎನರ್ಜಿ ಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ದ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಆರ್ ಎಮಿಟೆಡ್ ಫ್ರಮ್ ದಿ ಸರ್ಫೇಸ್ ಆಫ್ ದ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ ಆರ್ ಇಸ್ ಸೆಟ್ ಟು ಬಿ ಮೆಟಲ್ ಬೈ ಎನಿ ಇನ್ಫ್ಲೂಯೆನ್ಸ್, ದಟ್ ಇಸ್ ಸೆಟ್ ಟು ಬಿ ಎಮಿಷನ್ ಆಫ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಆರ್ ಇಸ್ ಸೆಟ್ ಟು ಬಿ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಎಮಿಷನ್. ನಾವೇನ್ ಮಾಡಬಹುದು ಅಂದ್ರೆ, ಇಟ್ ಇಸ್ ವೆರಿ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್. ಒಂದು ಮೆಟಲ್ ನಿಂದ ಆ ಸರ್ಫೇಸ್ ನಿಂದ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಅನ್ನು ನಾವೇನ್ ಮಾಡಬಹುದು, ಹೊರಗೆ ತರಲಿಕ್ಕೆ ಬರ್ತದೆ. ಬಟ್ ಬೈ ದ ಇನ್ಫ್ಲೂಯೆನ್ಸ್ ಹಾಕಬೇಕು, ಏನಾದ್ರೂ ಒಂದು ಇನ್ಫ್ಲೂಯೆನ್ಸ್ ಕೊಟ್ಟಾಗ ಅದು ಏನ್ ಮಾಡ್ತದೆ, ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಹೊರಗಡೆ ಬರ್ತದೆ. ಇದಕ್ಕೆ ನಾವೇನಂತೀವಿ, ಎಮಿಷನ್ ಆಫ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಅಂತೀವಿ ಅಥವಾ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಎಮಿಷನ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ವಾಟ್ ಆರ್ ದ ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ಎಮಿಷನ್ ಆಫ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಆರ್ ಇಟ್ ಸೆಟ್ ಟು ಬಿ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಎಮಿಷನ್. ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಮೆಥಡ್ ನಾವು ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ನಾವು it is a very very important point. Ask in the examination for 2 marks. Simply you have to mention what are the types of emission of electrons, methods of emission of electrons. Suppose ask in the examination for 2 marks, you write any out of 4, any 2. ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಎರಡು ನೀವೇನು ಮಾಡಬೇಕು, ನೇಮ್ ಮಾಡಬೇಕು, ಬರೀಬೇಕು. ಬರೆದ್ರೆ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ನಿಮಗೆಲ್ಲ ಎರಡಿದ್ರೆ 2 ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಕೊಡ್ತಾರೆ, ಒಂದಿದ್ರೆ 1 ಮಾರ್ಕ್. ವಾಟ್ ಇಸ್ ಥರ್ಮೋಯನಿಕ್ ಎಮಿಷನ್? ನೋ, when the metal is heated with a high temperature, then electrons are emitted from the surface of the metal. This emission of electrons is called thermionic emission. ಈ ಮೆಟಲ್ ಅನ್ನು ಏನ್ ಮಾಡಬಹುದು, ಹೀಟ್ ಮಾಡಬೇಕು. ನಾವು ಹೀಟ್ ಮಾಡಿದಂಗೆ ಏನಾಗುತ್ತಾ, ಆವಾಗ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಸಫಿಸಿಯೆಂಟ್ ಎನರ್ಜಿ ಸಿಕ್ಕಾಗ ಆ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಏನ್ ಮಾಡ್ತವ, ಸರ್ಫೇಸ್ ಇಂದ ಎಮಿಟ್ ಆಗ್ತವ. ಇದಕ್ಕೆ ನಾವೇನಂತೀವಿ, ಥರ್ಮಯೋನಿಕ್ ಎಮಿಷನ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಎಮಿಟ್ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ನಾವೇನಂತೀವಿ, ಥರ್ಮಯಾನ್ಸ್. ಏನಂತೀವಿ, ಥರ್ಮಯಾನ್ಸ್ ಅಂತೇಳಿ. ಆಮೇಲೆ ಅಲ್ಲಿ ಬರ್ತಕ್ಕಂಥ ಕರೆಂಟ್ಗೆ ನಾವೇನಂತೀವಿ, ಥರ್ಮಯೋನಿಕ್ ಕರೆಂಟ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾನೆ. ಇದು ಒಂದು ಮೆಥಡ್. ನೋ another next one is said to be field emission. Suppose you apply a very high electric field to the metal. ಯಾವುದೋ ಒಂದು ಮೆಟಲ್ಗೆ ಹೈ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಫೀಲ್ಡ್ ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡಿದಾಗ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾವ, ಎಮಿಟ್ ಆಗ್ತಾವ. By the influence of the electric field, the electrons are emitted from the surface of the material or is said to be body. This method is called field emission. Field emission ನಾವೇನ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ, cold emission ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. This is said to be cold emission of electrons. Why you said to be cold emission of electrons? Because without rise the temperature of the body, the electrons simply emitted from the surface of the metal or the body. Therefore, it is said to be cold emission. ಇದಕ್ಕೆ ನಾವೇನಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ, ಕೋಲ್ಡ್ ಎಮಿಷನ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ನೋ ಅನದರ್ ಒನ್ ಇಸ್ ಸೆಡ್ ಟು ಬಿ ಫೋಟೋ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಎಮಿಷನ್. ಇದು ಬಹಳ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್. ನೋ ದ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಆರ್ ಎಮಿಟೆಡ್ ಫ್ರಮ್ ದ ಸರ್ಫೇಸ್ ಆಫ್ ದಿ material or is said to be metal when suitable frequency light is incident on it. Suitable frequency light ಇದರ ಮೇಲೆ ಇನ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಆದಾಗ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಎಮಿಟ್ ಆಗ್ತವೆ. ದಿಸ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಫೋಟೋ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಎಮಿಷನ್. ಅದಕ್ಕೆ ಎಫೆಕ್ಟ್ ನಾವೇನಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ, ಫೋಟೋ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಎಫೆಕ್ಟ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. When a suitable frequency of light is incident on the suitable material, then the electrons are emitted from surface of the material. This is called photoelectric emission. ಹೀಗಾದ್ರೆ ಹೇಳ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಹಾಗಾದ್ರೆ ಹೇಳ್ಕೊಳ್ಳಿ. When a suitable frequency of light, the incident on the surface of the metal, the electrons are emitted from the surface of the material or metal is called photoelectric emission. Now ಹಿಂಗೆ ಹೇಳ್ತಾನೆ photo. Now emitted electrons are called, you said to be photoelectrons. Okay, photoelectrons ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. And it produces the current. That current is called photoelectric current.
ಈಗ secondary emission of electrons. What is the meaning of secondary emission of electrons? When the metal, it is the primary electrons, you are primary electrons. When the electrons are incident on the metal or material, now the atoms of the metal or material bombardment of these electrons, then other electrons are emitted from the surface of the material or metal. This is called secondary emission of electrons. ಇದೇನಂತ ಸೆಕೆಂಡರಿ ಎಮಿಷನ್ ಆಫ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾನೆ. ಅಂದ್ರೆ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ನಾವು ಕೊಡ್ತೇವೆ, ಆಮೇಲೆ ಆಟಮ್ಸ್ ಆ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಎನರ್ಜಿ ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ತದ, ಆಮೇಲೆ ಮತ್ತೆ ಅದರ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾವ ಎಮಿಟ್ ಆಗ್ತಾವ. ಇದಕ್ಕೆ ನಾವೇನಂತೀವಿ ಫೋಟೋ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಎಮಿಷನ್ ಅಂತೀವಿ. ಅದಕ್ಕೆ ಸೆಕೆಂಡರಿ ಎಮಿಷನ್ ಆಫ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಇದಕ್ಕಿಂತ ಇನ್ನೊಂದು ಪಾಯಿಂಟ್ ಬರ್ತದ, ಏನದು ರೇಡಿಯೇಟಿವ್ ಡಿಸ್ಇಂಟಗ್ರೇಷನ್ ಇಂದ ಏನ್ ಮಾಡ್ತದ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ಸ್ ಎಮಿಟ್ ಆಗ್ತವ. ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ರೇಡಿಯೇಟಿವಿಟಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಆ ಪಾಯಿಂಟ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬರ್ತಾ. ಬಟ್ ಇಟ್ ಇಸ್ ಅ ಥರ್ಮೋನಿಕ್ ಎಮಿಷನ್, ಫೀಲ್ಡ್ ಎಮಿಷನ್ ಆರ್ ಕೋಲ್ಡ್ ಎಮಿಷನ್, photoelectric emission, and you said to be secondary emission of electrons. Okay. ಈಗ ಈ ಮೆಟಲ್ ನಿಂದ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಸುಮ್ಮನೆ ಬರಲ್ಲ, ಅವಾಗ ಏನ್ ಮಾಡ್ತದ ಕೆಲವೊಂದಿಷ್ಟು ಎನರ್ಜಿ ಕೊಡಬೇಕಾಗುತ್ತ. ಇಲ್ಲೇ ಥರ್ಮಲ್ ಎನರ್ಜಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ, ಇಲ್ಲೇ ಹೈ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಫೀಲ್ಡ್ ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಇಲ್ಲೇ ಲೈಟ್ ಎನರ್ಜಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ, ಇಲ್ಲೇ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಇಂದ ಎನರ್ಜಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ. ವಾಟೆವರ್ ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್. ಈಗ ಏನ್ ಮಾಡುತ್ತೆ, ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಎಮಿಟ್ ಆಗಬೇಕಲ್ಲ, ದ ಮಿನಿಮಮ್ ಎನರ್ಜಿ required to remove the electron from the surface of the material, this is called work function. ಇದಕ್ಕೆ ನಾವೇನಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ ವರ್ಕ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ವರ್ಕ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಅಂದ್ರೆ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಸುಮ್ಮನೆ ಬರಲ್ಲ, ಇಂತಿಷ್ಟು ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಅಂತ ಕೊಡ್ಬೇಕಾಗುತ್ತೆ, ಇಂತಿಷ್ಟು ಎನರ್ಜಿ ಅಂತ ಕೊಡ್ಬೇಕಾಗುತ್ತೆ. ದ ಮಿನಿಮಮ್ ಎನರ್ಜಿ ವಿಚ್ ಈಸ್ ರಿಕ್ವೈರ್ಡ್ ಟು emit the electron from the surface of the metal, this energy is called work function. ಅದಕ್ಕೆ ನಾವೇನಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ ವರ್ಕ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಅಂತೀವಿ. ದಟ್ ವರ್ಕ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಇಸ್ ರೆಪ್ರೆಸೆಂಟೆಡ್ ಬೈ ಪೈ. ಇಟ್ ಇಸ್ ಮೆಜರ್ಡ್ ಇನ್ ವಾಟ್ ಯು ಸೇ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ವೋಲ್ಟ್. ಇಲ್ಲಿ ನಾವೇನ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ವೋಲ್ಟ್ ನಿಂದ ಮೆಜರ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಸರಿ, ವಾಟ್ ಈಸ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ವೋಲ್ಟ್? ಇಲ್ಲಿ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ವೋಲ್ಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿ 2 ಪಾಯಿಂಟ್ ಅದಾವಪ್ಪ. ಇಲ್ಲಿ ಪೊಟೆನ್ಶಿಯಲ್ ಡಿಫರೆನ್ಸ್ 1 ವೋಲ್ಟ್ ಐತಿ, ಇಲ್ಲಿ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಮೂವ್ ಆಗುತ್ತೆ. The amount of energy gained by an electron when it is accelerated through the potential difference of 1 volt is called 1 electron volt. Once again I repeat, the amount of energy gained by an electron when it is accelerated through the potential difference of 1 volt, this is called 1 electron volt. 1 electron volt is equal to electrostatics ಹೇಳಿದ್ರು 1.6 into 10 to the power of minus 19 joule. 1 electron volt ಅಂದ್ರೆ ಇಷ್ಟು ನಾವೇನಂತೀವಿ ಚೌಲ್ 1.6 into 10 to the power of minus 19 joule. ಸರಿ, ಇಲ್ಲಿ ಬರೋಣ ಫೋಟೋ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಎಫೆಕ್ಟ್. ಅದು ಫೋಟೋ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಎಮಿಷನ್ ಗೆ ನಾವು ಹೇಳ್ತೇವೆ ಫೋಟೋ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಎಫೆಕ್ಟ್ ಅಂತ. ವಾಟ್ ಇಸ್ ಫೋಟೋ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಎಫೆಕ್ಟ್? ಫೋಟೋ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕ್ ಎಫೆಕ್ಟ್ when a suitable frequency of light incident on a suitable material, then electrons are emitted from the surface of the metal or material. This effect is called photoelectric effect. Once again I repeat, photoelectric effect andra when a suitable frequency of light is incident on surface of the metal or a material, then the photoelectrons are emitted from the surface of the material or metal. This is called photoelectric effect. Then emitted electrons are called photoelectrons. Then the photoelectrons are constitute the current in the circuit. This is called photoelectric current ಅಂತ ನಾವು ಹೇಳ್ತೀವಿ. This is about photoelectric effect. ಈ photoelectric effect ಅನ್ನ ಇಬ್ರು ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಒಂದು ಹರ್ಡ್ಸ್, ಇನ್ನೊಂದು ಹಾಲ್ವಾರ್ಡ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಲೆನಾರ್ಡ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಏನಿದು ಹರ್ಡ್ಸ್ ಅಬ್ಸರ್ವೇಷನ್? ಏನಿದು ಹರ್ಡ್ಸ್ ಅಬ್ಸರ್ವೇಷನ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು? when energy, light energy or whatever the energy, light energy is incident on the material and this energy is absorbed by the electron, and it is overcome from the attractive force of the nucleus. Nucleus ಜೊತೆ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಅಟ್ರಾಕ್ಟಿವ್ ಫೋರ್ಸ್ ಇರುತ್ತೆ, ಅದರಿಂದ ಓವರ್ಕಮ್ ಆಗುತ್ತೆ, ಅಂದ್ರೆ ಅದರಿಂದ ಬಿಡಿಸ್ಕೊಂಡು ಬರುತ್ತೆ. ಓವರ್ಕಮ್ ಆಫ್ ದಿ that is the attraction or attractive force of the nucleus
If it's sufficient energy is given to this one, then electrons is escaped from the surface of the metal or material. This is said to be Hertz observation. Hertz observation ಅಂದ್ರೆ ಇನ್ನೊಮ್ಮೆ ಹೇಳ್ತಾನೆ ನಾನು, ಎನರ್ಜಿ ಕೊಡ್ತಾನೆ. ಕೊಟ್ಟ ಮೇಲೆ ಆಟಮ್ ಮಟೀರಿಯಲ್ ನೊಳಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಆಟಮ್ ನೊಳಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಆ ಎನರ್ಜಿನ ತಗೊಳ್ತದೆ. ಆ ಎನರ್ಜಿ ತಗೊಂಡಾದ್ಮೇಲೆ ಆ ನ್ಯೂಕ್ಲಿಯಸ್ ನೊಳಗೆ ಅಟ್ರಾಕ್ಟಿವ್ ಫೋರ್ಸ್ ನೊಳಗಿರ್ತದಲ್ಲ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್, ಅದರಿಂದ ಹೊರಗೆ ಬರುತ್ತೆ. ಇನ್ನೂ ಸಫಿಶಿಯಂಟ್ ಎನರ್ಜಿ ಕೊಟ್ಟಾಗ ಅದರಿಂದ ಏನ್ ಮಾಡ್ತದ, ಎಸ್ಕೇಪ್ ಆಗಿ ಹೊರಗಡೆ ಬರುತ್ತೆ. ಇದು ಹರ್ಟ್ಜ್ ಅಬ್ಸರ್ವೇಷನ್. ಹಾಲ್ ವಾಚಸ್ ಅಂಡ್ ಲೆನಾರ್ಡ್ ಅಬ್ಸರ್ವೇಷನ್ ಏನು, ಅವನೇನ್ ಹೇಳ್ತಾನೆ ಇಲ್ಲಿ. ಸಪೋಸ್ ನಾವೇನ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ, ಯಾವುದೋ ಒಂದು ಲೈಟ್ ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಲೈಟ್ ಇನ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ತಿಳ್ಕೊ, ಅಥವಾ ವೇಲೆಂತ್ ಇನ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಲೈಟ್ ಇನ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತದೆ. Now it emits the photoelectrons, or electrons are overcome from the that is the attractive force of the nucleus, and that having the minimum frequency ಇಂತಿಷ್ಟಂತ ಬೇಕೇ ಬೇಕು. That electrons are emitted, it requires the minimum frequency. If below that frequency there is no emission of electrons. If above that frequency the electrons is emitted. This observation is said to be Hall versus and Lenard's. Lenard's ವಿಚಾರ ಬೇರೆ, ಹರ್ಟ್ಜ್ ಅಬ್ಸರ್ವೇಷನ್. ಹರ್ಟ್ಜ್ ಅಬ್ಸರ್ವೇಷನ್ ಏನ್ ಹೇಳೋದಿಲ್ಲ, ಎನರ್ಜಿ ಈ ಲೈಟ್ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಅದೆಲ್ಲ ಹೇಳೋದಿಲ್ಲ. ಎಲೆಕ್ಟ್ರೋಮ್ಯಾಗ್ನೆಟಿಕ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಇಷ್ಟು ವೇವ್ ಲೆಂತ್ ಇಷ್ಟು ಫ್ರೀಕ್ವೆನ್ಸಿ ಅದೆಲ್ಲ ಹೇಳೋದಿಲ್ಲ. ಅವನೇನ್ ಹೇಳ್ತಂದ್ರೆ ಲೈಟ್ ಎನರ್ಜಿ ಬಿದ್ದಾಗ, ಇದು ಇನ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಆದಾಗ ಮೆಟಲ್ ಸರ್ಫೇಸ್ ಮೇಲೆ, now the electrons are absorbed by that energy. It will overcome from the attractive force of the nucleus. If sufficient energy is given to that one, electrons are emitted. Hall versus and Lenard's ಏನ್ ಹೇಳ್ತಾನೆ ಇಲ್ಲಿ, suppose the light is incident on the metal surface, then electrons are emitted by absorbing the energy. If a certain frequency below, suppose minimum frequency, less than the minimum frequency, there is no emission of electrons. Then that frequency says that, according to Hall versus and Lenard observation, threshold frequency. That frequency is called threshold frequency. Next you come to the point, that is the photoelectric effect experiment. Thank you.